Rat chari asong atum methang asong ale lapen methang asong ale apharman along along rat atum aphan kachivung nonpu anta jut un-e pleng un-e lang. Lasonsi Nijang Karbi Anglong District angkangpi Amri pen Chinthong constituency apharman pini Amri Chinthong Mandal Committee pen patirpi ponsi Birsingki Rongmanpi aklam along BJP along kachingbedun amei paman pon. Bangso kachingbi amei kapadopon ahut Amri Development Front mate ADF, APHLC, Congress lapen Independent asong pen kadokave bang 500 sose atum BJP along chingbedun. Bangso kachingbedun amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang alohi sarpo aman pen kachetongdun along Karbi Anglong Autonomous Council EM, MAC lapen MLA atum chetongdun rinti. Halapu bangso amei aphi Lang Erdang English School pen chenglok Umswai Model Open Stage ingpu ponlo. Lapen puthot Langorkhon arong arlo paver block atovar tame ingpu ponlo. Bangso aphi Umswai along veterinary IB kekim kerangji aphan sitame long-e kesom asai dengpon. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.